Halo teman drummer, ketemu lagi di kelas drum. Ya, kita coba akan belajar tentang beberapa beat latin ya, atau drum latin. Kita mulai dari bossa nova drum. Bossa nova adalah sebuah genre musik ya teman-teman ya. Perpaduan antara jazz musik dan latin musik menghasilkan sebuah beat bossa nova. Oke, kita akan belajar beberapa pola basic untuk bossa nova, karena akan ada banyak jenis ragam dari beat bossa nova itu sendiri. Oke, sekarang kita ke nomor 1 ya teman-teman. Kita mainkan pola beat bossa nova yang paling sederhana dulu. Menggunakan pola 8 beat. 1 and 2 and 3 and 4 and. Jadi hi-hatnya kita gunakan not 1/8 atau pola 8 beat. 1 and 2 and 3 and 4 and 1. Oke. Kita mainkan dulu nomor 1. Kita menggunakan yaitu kalau bossa nova pukulan senarnya kita menggunakan yaitu cross stick, yaitu seperti ini cross stick ya teman-teman ya. Nanti teman-teman cari posisi yang paling nyaring di arah untuk sticknya ini. Nah, karena ini berbeda-beda ya teman-teman ya. Nah, ini sedikit nyaring di sini. Oke, kita nomor 1 kita akan mainkan. 1 2 3 4 akan coba perlambat. 1 2 3 4. Tadi nomor 1 ya teman-teman, sebuah pola beat bossa nova yang sederhana saja sudah cukup mewakili untuk feel bossa novanya. Yang penting feel bossa novanya dapat. Oke, sekarang kita ke nomor 2, hampir mirip dengan nomor 1, cuma ada perbedaan di bass drum di hitungan 4N. Kalau tadi nomor 1 4N-nya jatuh pada cross stick-nya di sini, sekarang nomor 2 ini 4N-nya jatuh pada bass drum. Nyambung ke hitungan 1 lagi. Oke, kita mulai nomor 2. 1 2 3 4 Kita akan perlambat sedikit ya teman-teman ya. 1 2 3 4. Oke, itu nomor 2. Sekarang kita ke nomor 3 atau nomor terakhir. Tadi untuk nomor 1 itu menggunakan 1 bar. Nomor 2 juga menggunakan 1 bar atau 1 birama aja.
Sedangkan nomor 3 ini kita akan menggunakan 2 bar. 1, 2, 3, 4, 1 bar. Lanjut ke bar kedua yaitu 1, 2, 3, 4. Jadi ada 2 bar menjadi satu kesatuan di dalam sebuah pola Bossanova. Oke, kita akan nomor 3. Kita akan coba mainkan perlahan-lahan. 1, 2, 3, 4. Kita akan coba perlambat. 1, 2, 3, 4. Demikian tadi adalah sebuah pola basic untuk bossanova. Bisa teman gunakan di posisi hi-hat atau di posisi right cymbal, sama aja ya. Atau untuk posisi hi-hat bisa teman-teman sedikit tambahi variasi atau sedikit ornamen pada hi-hatnya dengan open hi-hat atau